اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Sebelum kita membaca kitab Sabilal Muhtadin yang dikarang oleh Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah Al-Banjari, sama-sama semua kita yang berhadir, kita membaca istighfar dan kita membaca syahadah. Mudah-mudahan dengan berkah istighfar, dengan berkah syahadah yang kita baca, mudahan dosa kita yang terdahulu dan yang terkemudian, dan dosa orang tua kita, keluarga kita, jiran tetangga kita, dan dosa seluruh muslimin dan muslimat, mudah-mudahan Allah Ta'ala ampuni. Jua mudah-mudahan dengan berkah kita hadir di dalam majelis ilmu ini, mudah-mudahan apabila sampai masa kita dimatikan Allah Ta'ala, mudah-mudahan matinya kita husnul khatimah dan sempurna iman. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم. على به ما نوى شيخنا. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وكرم وعظم على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, لا تشربوا في آنية الذهب والفضة ولا تأكلوا في صحافها. رواه البخاري ومسلم. Yang artinya, jangan kamu minum pada segala bejana emas dan perak, dan jangan kamu makan pada segala pinggannya, atau segala piringnya, atau segala ceper-cepernya. Telah meriwayatkan akan dia ini hadis Bukhari dan Muslim. Nah, itulah pian. Alhamdulillah, ini malam kita bisa berkumpul di tempat yang dimuliaakan oleh Allah, yakni majlisul ilim. Nah, perlu kita ketahui dan diingat lagi, memang bahwa majelis ilmu ialah tempat nang dimuliaakan oleh Allah Ta'ala. Bahasa kitanya boleh dikata seperti kaya ini, urang nang menghadiri tempat nang mulia nanti akan dimuliaakan lawan Allah Ta'ala. Nah, karena di situ dikisahakan kisah-kisah yang dimuliaakan. Salah satu kisah nang dimuliaakan kisah ilmu. Nah, ilmu mulia bagi nang memilikinya, bagi ahlinya. Nah, mudah-mudahan kita nang kawa bahadir nih, nang ini malam duduk, nang mendengarakan, nang baniat mulai rumah, sengaja aku menuntut ilmu nih, mudah-mudahan Allah Ta'ala memberi paham lawan kita. Amun kita paham, bisa kita amalakan. Nah, amunnya kita maamalakan, kita mendapat balas lawan Allah. Nah, Tuhan musti membalas itu lawan kita. Nah, mudah-mudahan ai. Mudah-mudahan ini malam keberkahan bagi kita mulai sekarang sampai mati, mudah-mudahan. Nah, ini malam di dalam kitab Sabilal Muhtadin dibahas tentang masalah bejana. Bejana ini tempat yang di situ bisa ditaruh air, yang di situ bisa ditaruh tempat makan. Nah, jadi kemarin, minggu yang telah lalu sudah dibahas. Jadi, apabila bejana itu selain daripada emas, daripada perak, itu boleh, itu mubah kita pakai. Nah, tetapinya apabila bejana itu daripada emas atau daripada perak, hukumnya haram kita pakai. Jelaslah pian. Mau itu bejananya kecil, apalagi besar. Nah, itu kada boleh dipakai, kada boleh ditaruh, macam-macam ai lagi tu. Nah, kada boleh. Nah, yang kada boleh tadi siapa? Kita. Kita yang akil, kita yang balig, kita nang laki-laki, kita nang perempuan, atau kita nang khunsa. Khunsa ni laki-laki perempuan, separo laki, separo bibinian. Nah, itu separo-separo inya, entah atas kah, entah bawah, kada paham jua. Yang penting separo tu. Nah, amunnya baakal, amunnya balig, tetap kada boleh memakai itu bejana daripada emas dan perak. Lah, itulah pian, itu hukum. Itu hukum. Nah, hukum, aturan. Aturan yang sudah tetap itu hukum, kada bisa lagi berubah. Jelaslah pian. Jadi kita ini hidup ada hukum. Kita ada aturan. Nah, jadi patut bagi kita nang kita baisi Allah, kita baisi Nabi nih, kita harus mengikuti aturan. Amun handak selamat. Kalau handak selamat, umpati aturan. Tapi kalau kada handak selamat, silahkan bikin aturan sendiri. Silahkan. Guring jam 8 bangun, sembahyang bisa kada, umpamanya nih. Siang malam begawi aja, kadada menuntut ilmu sama sekali, silahkan handak bikin aturan kaya itu. Umpamanya nih, anak siang malam kada diurus, umpamanya nih, kada diajarakan agama, umpamanya nih aturan sendiri nih, bukan aturan Nabi. Amun aturan Nabi, mustinya tuh sembahyang kita subuh. Mustinya tuh nang diutamaakan ilmu. Mustinya nang diutamaakan tu pengetahuan ilmu kepada anak lawan bini. Mustinya kaya itu kita. Ha, kaya itu. Nyalah pian, ilmu ni kadada nang bisa membandinginya. Hatta amalan, hatta baamal baibadat. Nah, itu. Karena kita mengaji ni nah, kita malam ni badudukan ni fardu ain hukumnya. Fardu ain tu wajib. Wajib hukumnya, mun tatinggal badusa. Badusa kita mun tatinggal. Nah, jadi jangan sampai meninggalakan nang wajib. Jangan sampai. Nya kalaunya kita mengerjai yang wajib, walau kita kada mengerjai yang sunnah, itu di dalam kitab Hidayatus Salikin atau di dalam kitab Waraqil Ubudiyah dikata kita orang yang salim. Salim tu urang nang selamat. Nah, itu. Walau kita kada mengerjakan sunnah, apalagi kita bisa mengerjakan yang sunnah. Wah, luar biasanya kita. Nah, yang salah ini sunnahnya dikerjakan, wajibnya ditinggalakan. Nah, itu salah besar. Lih, salah banar. Tapi insya Allah, pian-pian nang berhadir ni paham, lebih paham mungkin daripada ulun lah. Yang mana yang wajib harus diutamaakan. Yang mana nang sunnah, setelah yang wajib baru kita kerjai itu sunnah. Nah, kaya itu hukuman anunya, caranya tuh kaya itu. Cara kita kada boleh santai dengan itu. Harus kita sungguh-sungguh dengan itu. Andai kata ada rasa koler, paksa, paksa. Ada kalau doa koler tuh, Allahumma paksa gin. Nah, itu doanya tuh. Allahumma paksa gin ya Allah tuh. Nah, paksa. Dipaksa, jangan kada dipaksa. Sudah dahulu kita sudah ada siang malam, pagi sore, mencari duit nih, menuntut dunia sudah kita dahulu. Masa kita sekarang nih kada lagi meutamaakan ilmu. Nah, itu ya kalau nang dibawa bulik mati nih lain duit, lain dunia. Ilmu nang kita bawa bulik mati. Mustinya kita pasti mati berataan. Berataan pasti mati. Nang tuha kah, nang anum kah, amun sampai masa mati. Mati. Apalagi nang pina gagaringan. Nah, ya. Itu gagaringan maksudnya tuh apa? Bapanyakitan tuh alamat padahal tuh. Tanda padahal munnya garing tuh aturannya ingat pang lah, ingat lawan mati. Biar sakit gigi. Ya kalau lah, biar sakit gigi, ya harus ingat mati. Nah, itu ya kalau pian. Mudah-mudahan ya kalau, mudah-mudahan ilmu nang kita bawa bulik, mudah-mudahan ilmu nang lebih diutamaakan. Ilmu. Kita sebagai laki-laki tuh, kita sudah babini tuh, kita sudah baanak tuh, kita harus menekankan bini lawan anak ilmu dahulu nang lebih diutamaakan. Ilmu dahulu. Jangan nang lain, ilmu dahulu. Nah, itu ya kalau pian. Nah, tetapi sambungannya nih, bertaharah, bersuci dengan bejana emas dan perak itu soheh jua atau soheh saja. Nah, kayak itu nah. Bahasanya kayak ini. Nih ada bejana, mata ke sini gin dulu pian nyaman paham. Mudah-mudahan ulun jua menjelasakannya kada salah itu nah. Ini ada bejana, tak bejana emas beisi lawan banyu. Nah, jadi memakainya ini hukumnya haram. Tetapi tohorohnya itu hukumnya suci aja jua. Nah, itu maksudnya soheh. Lah, memakai yang bejana emas untuk tohoroh tadi itu hukumnya haram, tapi bersucinya ulun hukumnya soheh aja. Bujur haja. Nah, kayak itu maksudnya. Jelas lah pian lah. Sama kena kita ada bejana tuh, beisi lawan anggur, lawan nasi, kita makan. Nah, makanan itu nang di dalam bejana emas ataupun perak hukumnya halal aja. Halal aja. Nah, yang diharamkan tuh apa? Nang memakan di situ, itu nang diharamakan. Jelas lah. Nang kita maambil mulai situ nah, nah itu nang hukumnya haram. Adapun memakannya halal aja. Nah, jelas lah. Nah, jadi yang disyahid, yang disyahid itu yang kita pakai. Nah, itu. Adapun nang kayak kita bertaharah, kita makan, itu hukumnya halal. Tapi tetap ai jua, amunnya di situ kita memakannya, amun di situ kita memakainya tetap haram. Nah, itu maksudnya lah pian. Ada sambungannya nah. Dan barang yang dimakan atawa diminum di dalam bejana itu halal jua, karena bahwasanya yang diharamkan itu memakai jua. Jelaslah pian. Nggih. Karena warid, warid ni suruh. Karena datang, karena datang tegah, karena datang larangan dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jelas. Mantap banar ih. Jakanya dalam usul fikih ini kadada lagi nang pakai ijtihad, langsung Nabi nyuruh jangan jar sidin. Nah, itu. Jadi kadada lagi nang yang mencari hukum, hukumnya sama-samar kada lagi. Nya kena hukum tu ada nang samar, ada nang kadada. Nah, lalu banyak ulama-ulama itu bapandapat, bakumpul, menetapakan hukum. Nah, ada yang malam ini nang kita pelajari, hukumnya warid. Nah, warid datang langsung daripada Nabi. Jelaslah, pian. Itu. Dan demikian lagi diharamkan menaruh dia. Ini ada bejana nah. Ini bejana ulun taruh di ruang tamu. Nah, menaruhnya tuh hukumnya haram. Jelaslah pian lah. Menaruh hukumnya haram. Umpama ngini bejana nah, ini lain amas kalo lah. Lain pinanya, ini keramik nih. Lah lain, aman aja tuh berarti. Tapi kena ada kenapa jadi haram itu amas lawan perak bejana nih. Ingatakanlah bejana, lain cincin, lain galang, ingatakan dulu pian. Ini bejana. Ini kisah bejana lah. Kalau ai kena masa jar anu yang berbentuk amas lawan perak tuh haram, hadang hulu, tunggu dulu. Nang kita kisah ni bejana. Nah, itulah jelaslah pian. Bejananya kecil kah, besar kah? Nah, takaran kecil besar tuh kaya apa gerang? Takaran kecil itu bisa dibuati makanan. Ini bisa lah dibuati makanan lah. Piring halus nih, kurang lebih diameternya berapa nih? 15 lah. Iyalah, pian. Piring yang kecil nih diameternya kurang lebih 15. Nah, ini bisa diandak makanan. Andai kata ini emas, andai kata ini perak, atau ini suasa, atau perak asam, ini haram hukumnya. Jelaslah pian. Nah, ini umpamanya. Tapi ini lain amas, aman aja. Amun amas bau bulik. Nah, itu. Kita baca lagi. Nyaman tahu dihukum, ya kalo pian. Nyaman tahu dihukum. Nya kenapa jadi kaya itu? Karena kita ni kada lepas daripada bejana, kada lepas. Kita makan tuh sebenarnya tuh ngarannya bejana. Kaya piring tuh nah bejana tuh padahal ngarannya. Kita makan, umpamanya kita makan. Piring kita tuh terbuat daripada batu. Semalam kita sudah kita kisah kalo lah. Piring itu terbuat daripada batu umpamanya. Terbuat daripada plastik umpamanya jua. Atau terbuat daripada kulit. Nah, kita makan di piring itu kita menjalanakan sunnah Nabi itu. Nah, kenapa Nabi makan pernah pakai itu? Nah, ingat pulang kita lawan Nabi. Itu mutabaah Nabi itu. Nah, mutabaah Nabi. Jelaslah pian. Nah, itu nyamannya orang belajar. Orang belajar ini munnya ingat jadi pahala. Nah, itu hebatnya. Nah, fakullu man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Ya kalo lah, setiap orang, setiap yang baamal yang kada dengan ilmu itu, itu amal kada diterima, ditolak. Tapi kalau tahu ilmunya pang kada ditolak, kada ditolak. Nah, itu untungnya nang belajar. Nya wajib hukumnya mensyukuri ilmu tu wajib. Kalah-kalah duit banyak syukurnya amun ilmu tuh kalah-kalah. Kaina, kaina lihati ya waktunya amun sudah di dalam kubur hanyar, hanyar, hanyar kena merasakan bahagianya luar biasa ilmu tuh. Nah, cuman kita di sini banar aja pang lah. Kadang mata ni nah, hati ni nah, kadang kada tapi berasa itu ilmu. Makanya am bisa koler menuntut. Nah, itulah. Karena itu hatinya masih kurang rasa. Sampai-sampai jar dalam kitab Ihya itu, Wajib urang tu nah, si urang nang merasa si koler tadi wajib menangis malam. Nya inya merintih, kenapa diriku ni kaya ini nah? Apakah aku sudah jauh lawan Tuhan, lawan Nabi, janya. Nah, kaya itu urang bahari. Itu. Mudahan kita kada kaya itulah. Insyaallah, mudahan kada kaya itu. Amunnya jua kaya itu, sadari gin, ya kala, nyesal gin, ya kala kita. Ulun bisa, ulun mungkin paling banyak kalo lah munnya pian ni pah, insyaallah. Rajin-rajin, insyaallah bubuhan pian ni, insyaallah. Insyaallah rajin-rajin, rajin-rajin. Nuntut ilmu ni kadada batas waktu, kadada, kadada batas waktunya. Di mana kah, di mana kah? Di dalam mobil kah umpamanya, di dalam jurang kah umpamanya, bisa aja manuntut, bisa aja. Dan demikian lagi lah. Ya kah? Demikian lagi lah. Dan demikian lagi diharamkan menaruh dia. Dan jika tiada warid tegah daripada Nabi sekalipun. Nah, ini ijma ulama namanya. Nah, karena kadada warid, kadada datang daripada Nabi menaruhnya tu nah. Nah, itu ijma ulama. Nah, ijma ulama ni nantinya ada yang berselisih pendapat. Nah, tapi di pelajaran ini malam, menaruhnya pun tetap haram. Jelaslah, jangan dilawan gin. Datu Kalampayan ni kisahnya nih. Ya, kalau nang malajari, nah, jar Datu Kalampayan, menaruh bejana emas hukumnya haram. Mbah, kalau nya ada pang, sudah ai. Sudah ai, andak aja di situ. Kantongi kah? Jangan jua. Lah, jangan. Itulah pian. Karena bahwasanya menaruhnya itu membawa kepada memakai dia. Menaruhnya pun membawa kepada memakai. Nah, adalah bandingannya, perumpamaannya, kurang lebih gitu kalau. Adalah perumpamaannya atau samaannya seperti alat permainan. Nah, alat permainan dan bunyi-bunyian. Kayak contoh aja adalah gitar. Gitar itu dipakai gasan maksiat. Garis bawahi dulu nah pian. Nyaman kada salah nih mamaham. Gitar dipakai gasan maksiat, suling dipakai gasan maksiat. Nah, itu. Nah, apa jar? Yang diharamkan, maka bahwasanya haramlah menaruh dia seperti memakai dia, karena barang yang membawa kepada maksiat seperti hukum maksiat jua. Tu garis bawahi pian mulai karena tu nah. Karena barang yang membawa kepada maksiat seperti hukum maksiat jua. Jelas tu lah, garis bawahi. Itu kena sebahagian besar sesuatu barang, nang barang tu dipakai maksiat, kita andak, kita letakkan itu barang di dalam rumah. Nah, dihukumkan maksiat, dihukumkan maksiat. Maapa jua maandak dalam rumah, handak apa? Nah, itu. Maka dari karena inilah tiada upah, tiada upah bagi tukang yang memperbuat dia, yang meulahnya kadada upah. Jangan diupah, ka bahasa kitanya kaya itu bisa. Dan tiada doman, doman tu tiada jaminan. Iyalah, semalam tu kaya itu kalo lah. Jaminan atas yang memecah dia. Nah, jadi kada, umpama ni lah, ada bejana perak nah, umpamanya tesenggol lawan ulun, pacah. Jadi ulun kada mengganti itu kada haram. Nah, hukumnya kada haram, jelaslah kada haram. Artinya kada badosa mun ulun, ja ulun kada handak ulun ganti. Nah, umpamanya kaya itu toh. Tapi jangan disengaja jua lah. Kena datang umpamanya ke toko nang banyak bajual bejana emas, lalu dipacahi lah, jangan jua. Ya, kalau kepina anu ya kalau. Nah, cuman kalaunya pacah karena kita, Nah, itu kada papa. Nah, itulah pian kada haram hukumnya. Datu Kalampayan ni nya sidin ihtiyat masalah hukum, berhati-hati luar biasa masalah hukum. Dan yang merusak dia seperti alat permainan, seperti alat permainan. Dan haram memperhiasi Ka'bah, Ka'batullah. Dengan emas maksudnya kaya itu. Dan masjid haram diperhiasi. Diperhiasi dengan perak dan dengan emas. Dan barang sebagainya dengan emas dan perak. Jelaslah pian. Masjid jangan dihiasi lawan emas lawan perak. Ka'bah kada kawa jua dihiasi emas lawan perak, jelas. Nah, itu nang dikata oleh Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Nah, jelaslah pian. Datu Kalampayan ini alim urangnya. Jangan ragu dengan kealiman datu nih. 38 kah 35 kah tahunnya mengaji di sana di Mekah. Luar biasa. Kita jangankan mengaji di Mekah, mengaji di sini gin setahun 2 tahun gin kadang turun kadang kada, pina-pinanya kaya itu pang lah. Sidin sana mengaji 35 tahun, cocok aja alimnya. Cocok. Alim ya kalo, diakui maka jua sidin nih. Diakui. Jar kitab Sabilal Muhtadin nih jar dikisahakan fikih yang terperinci ya kitab Sabilal Muhtadin nih. Apalagi kena masalah-masalah nang kaya haid tuh terperinci banar kena di situ, masalah sembahyang perincian banar kena. Lanjut sedikit lagi lah. Dan haram berkamih di dalam bejana emas atau perak. Nah, ada bejana emas pian kamihi umpamanya, haram. Ya jelas saja tuh. Apa jua bakamih di situ, kurang gawian. Kurang gawian. Nah, tetapi harus boleh istinja. Nah, kurang lebih taharah tuh lah. Boleh istinja dengan emas atau perak yang di situ tiada disediakan akan istinja dengan dia. Artinya di situ kadada lagi bejana selain pada itu. Nah, kaya itu tuh contohnya. Kita bejalan umpamanya tempat urang nih, atau kita beelang wadah urang. Sakalinya di wadah urang tuh adanya bejana itu, bejana amas lawan perak aja ada. Nah, mau kada mau kita pakai itu. Jelas lah pian. Nah, seperti yang bejana tadi adalah sabikah. Sabikah tuh tampik kalau bahasa ulun tuh, bahasa pian tuh apa ya? Tampik, tahu lah tampik pian? Model kaya nyiru tapi halus. Apa ngaran sini ya lah? Hah? Apa ngaran sini? Mun kita tuh tampik lah, tapi halus. Nah, lepeng hainya. Inya kada kaya ini ada ini kalau kada lepeng nah, masih ada bulat. Inya lepeng aja. Nah, kaya ini nah, pian. Nah, kaya di dalamnya nih nah. Nah, tapi ganal, ganal kurang lebih kaya ini atau ganal lagi. Nah, itu tampik ngarannya. Nah, tampik kaya itulah. Nah, itu tampik kada gasan makan, kada gasan minum. Nah, itu tampik. Kaya apa tuh lah? Ya, kurang lebih kaya itu gin. Atau sofihah. Kurang lebih aja jua itu. Nah, daripadanya. Nah, karena bahwasanya ia tidak dinamai bejana pada uruf. Pada uruf tuh pada kebiasaan adat. Nah, jadi sabikah sama safihah itu kada dikata bejana. Tapi model-model nang kaya bejana, tapi lain bejana lah pian. Nah, itu. Ya, itu terbuat daripada emas ataupun perak. Nah, itu. Nah, lagi tiada dihormati. Nah, inya kada dihormati. Nah, tetapi haram menghantarkan suatu atas safihah daripada emas atau perak karena akan tempat makan atau lainnya. Karena bahwasanya safihah itu jadi bejana ia dengan nisbah bagi sesuatu yang dihantarkan ia atasnya. Dan jika tiada dinamai bejana atas itlak sekalipun. Kayak ini contohnya. Ini ada sabikah atau safihah. Ini kada ngaran urang safihah lah. Safihah tu ngaran anu, ngaran tampik ta. Sakalinya kita isi di situ anu, kita isi makanan. Anggur kah, roti kah, spaghetti umpamanya kah. Kita isi makanan di situ. Lalu kita hantarkan ke urang, ya kita makan ya kita, minum ya kita umpamanya tu. Nah, ini sudah jadi nisbah benda bejana. Nah, jelaslah. Nah, kayak itu. Padahal si sabikah tadi, safihah tadi bukan bejana. Nah, itu. Cuman karena kita mahantarakan lalu jadi bejana. Kayak itu telah, kayak itu. Nah, maka dari karena inilah jua, juanya kadada lah. Nah, buati ha jua cuman di bawah, kada usah gin digandeng, di bawah aja buati. Dari karena inilah jua diharamkan penyangkal gigi, nah, kakuit gigi, kakuit gigi, kakuit gigi nang daripada emas lawan perak nih lah, haram. Nah. Dan penyangkal telinga, kakuit telinga, dan penyangkal calak daripada emas atau perak. Nah, karena bahwasanya ia jadi bejana dengan nisbah. Nah, dengan secara nisbah bagi sesuatu yang jadi cangkal, jadi penyangkal dengan dia. Nah, jadi penyangkal gigi, penyangkal telinga, atau calak mata nih, yang anunya tuh nang model besinya. Nah, mun itu emas, haram dipakai. Lih, lah, pian, haram dipakai. Sedikit lagi nah, malang tanggung ih. Bujuran nah, sedikit lagi pian. Dan haram tempat calak, tempatnya calak. Ada tadi penyangkalnya kala. Nah, kadada pang tempatnya lah. Taka bawah kah ulun? Kalau taka bawah. Pina bisik-bisik pian di samping. Nah, haram tempat calak, tempat calaknya haram. Nah, yang daripada emas atau perak dan jarum daripada emas. Tapi kena ada alasan kada haram, tapi ada kaina. Dan padupaan, mana dupa tadi? Mana sini? Minjam dulu. Oke. Nah, padupaan. Ini wadah padupaan. Nah, ini nah pian. Nah, lain dupa nang di dalam amas lain. Ini nah, padupaannya daripada amas. Nah, itu haram. Nah, itu haram. Apa situ? Dan sabir. Sabir kalau situ lah. Sabir kah apa situ tulisannya? Hah? Sabir kah apa situ pian? Hah? Sabir kalau lah. Sabir itu sisir. Nah, ingatakan tuh pian kalau nyasin sisir, kalau sobir sabar. Amunnya urang ngaran Sabir, sisir aja kita. Jelas lah, makanya mun yang ngarani urang jangan tapi ngalih-ngalih. Munnya tangalih nyambat sot sin aja ya kalau lah, tapi yang pas jua pang maknanya lah, yang pas jua. Contoh aja nah lah, ini contoh. Kada usah gin. Nah, ini contohnya pas sudah. Sabir sisir, sobir penyabar. Nah, sisir aja kita umpamanya. Nah, itu. Ini anu, ini kisah ilmu ya kalau kayak itu nah pian. Sabir itu sisir lah pian, sisir daripada amas. Dan gayung, dan sendok, dan sudu. Sudu ini tahu lah pian sudu. Hah? Bisa garpu, bisa jua. Dan padawatan. Padawatan tu pulpen, pulpen zaman bahari nang padawatan gasan urang menulis, tapi panya pakai tinta, tinta dawat. Nah, itu. Dan barang sebagainya daripada emas atau perak. Dan demikian lagi haram kursi. Kursi itu daripada emas haram. Dan peti, peti duit kah umpamanya haram. Dan pintu daripada emas atau perak. Dan haram berdupa dengan padupaan daripada emas atau perak, seperti dikelambuinya atasnya dengan kain dan tangannya, atau duduk ia hampir daripadanya dengan qasad, dengan dimaksud atau tujuan menguhup. Itu mengukup lah. Ini nah, ini menguhup ngarannya nah, pian kayak ini nah. Atau kayak ini kah? Nah. Nah, itu menguhup. Nah. Itu ngarannya menguhup. Lah, mengukup, menguhup sama aja kurang lebih. Nah, ini atau dupa ini parak banar sini nah. Nah, itu haram tak? Nah, kalau jauh kayak ini nah, kada haram. Lah, nah, atau ini dupa. Nah, andak anu apa, kelambu. Niatnya handak bedupa dalam kelambu tuh. Nah, dupanya emas, dupanya perak, nah, itu haram jua. Lah, pian. Nah, kayak itu. Ya, kurang lebih kayak itu. Habislah. Nah. Atau kainnya, atau mencium bau, baunya dupa nang padupaannya daripada emas, haram mencium baunya. Daripada emas lah, ingatakan pian, dupanya, padupaannya daripada emas. Atau barang sebagainya dengan sekira-kira disamakan atau dibilangkan ia memakai akan dia pada uruf. Bersalahan jika duduk ia jauh daripadanya. Amun jauh kada papa. Kata Syekh Ibnu Hajar di dalam kitab Imdad, melainkan jika diqasad mengukup badannya atau kainnya. Nah, itu. Jadi amun badan atau kain kada papa jar. Ujar siapa? Syekh Ibnu Hajar di dalam kitab Imdad. Nah, garis bawahi gin nyaman tok. Badan, kain, kada papa. Ujar siapa kada papa tadi? Maka tadi kada boleh jar. Nah, ujar Syekh Ibnu Hajar. Kitabnya Imdad, jelaslah. Nah, itu. Nah, dan haram mengukup rumah. Nah, rumah didupai, bekuliling inya umpamanya, atau niatnya rumah didupainya. Nah, itu haram. Atau mayit, mayit didupai pakai dupa amas tuh, haram jua. Atau kelambu atau barang sebagainya dengan ukupan atau padupaan daripada emas atau perak. Sekalian yang demikian itu dibilangkan memakai pada uruf. Uruf tu kebiasaan adat lah. Bermula illah, bermula dasar hukum haram memakai bejana emas dan perak itu hukumnya tersusun, bersusun daripada dua perkara. Pertama, ainnya emas, ain tu bendanya. Nah, itulah pian. Ain tu bendanya, ain tuh. Apa, jisimnya bisa jua pang lain nih lah. Ain tu bendanya emas atau perak. Kedua, nyata khiyala. Khiyala tu sombong. Nyata niatnya membesarkan atau memegahkan diri dan memecahkan, membuat sedih hati segala orang yang papa. Papa tu susah. Orang nang kada bisa menukar amas tu sedih inya munnya kita beisi amas, apalagi beisi bejana perak atau bejana amas. Nah, jadi dasar hukum amas atau perak, bejana nih, dasar hukumnya tu dua. Satu, bendanya perak atau amas, kedua, khiyala, sombong. Nah, itulah pian. Nah, hukumnya ini tersusun. Nah, jikalau salah satu kadada, hanyar kada haram. Tapi kalaunya keduanya ada, haram hukumnya. Nah, ulun ada betulis. Nah, terkecuali waliullah, silahkan memakai bejana emas. Kalau kada wali, hanya sekadar waluh haja, jangan memakai gin. Jangan, jangan. Jadi dasar hukum kenapa jadi diharamkan bejana emas dan perak? Pertama, ainnya, bendanya berharga tuh. Yang kedua, khiyala, sombong. Karena handak membesarkan diri dan handak membuat sedih hati orang nang kada bisi apa-apa, orang susah. Nah, di situ. Maka wallahu a'lam bissawab. Nah, sampai situ aja pian. Maka koma aja kena situ. Inggih, mudah-mudahan dengan berkat kita takumpulan ini malam, mudah-mudahan nanti jua kita takumpul di padang mahsyar. Kita selamat dunia, lebih-lebih akhirat pun jua kita selamat. Mudahan kita bisa mengamalkan ilmu, ikhlas kita, mudah-mudahan dapat ridho kita lawan Allah, keluarga kita, orang tua kita, jiran tetangga kita, dan muslimin dan muslimat. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفو والغنى. اللهم إنا نسألك التوبة والمغفرة والتوفيق والهداية والاستقامة وحسن الخاتمة. اللهم إنا نسألك السلامة في الدين وبركة في العمر وصحة في الجسم وسعة في الرزق وتوبة قبل الموت وشهادة عند الموت ومغفرة بعد الموت وعفوا عند الحساب وأمانا من العذاب ونصيبا من الجنة وارزقنا النظر إلى وجهك الكريم برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. Baralaan lah, pian barataan baralaan.